Halo, hari ini aku mau makan timun, lalap timun, terong, ini ada kemangi, dan ini ada kacang panjang, dan ada ikan asin, sambal, dan nasi. Saya sudah cuci tangan ya, teman-teman. Sebelum makan, kita berdoa terlebih dahulu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mari makan.
Udah dulu ya guys, cukup di sini videonya. Kita ketemu di next video. Dadah.